Ay, güey madre, pero ¿en qué momento se me fue pues este granito de mi comida al agua? Y eso está como todo difícil de agarrar, eso se mueve y se mueve. Qué situación tan difícil y tan complicada. A ver, yo me corro para este lado. No, nada, me va a tocar pedir ayuda, qué pereza. Esto tan difícil. No. A ver, pues, qué se quieto que lo va a sacar. ¡Ey! Con una movedera, ¿quién lo saca, pues? A ver. No, nada, qué cosa tan difícil. Qué cosa tan difícil. A ver, yo le he hecho la pata. No, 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 no. Eso está muy complicado, sinceramente. No le recomiendo mucho. Ay, mira lo que me encontré, qué dicha. Ya que esto está tan difícil, no va a poder. No, no pude. Definitivamente me voy por vencido. Chao.